Gimikan Isoloni ine da chanchibone. Angaba ong·bo, jekoba ong·bo, an·chingara healthy ong·ama ong·ja, an·ching check-nade nanga. Check-nade nanga. Skango jensalo tangka duplicate ong·kataha, counterfeit ine agana an·chingde. Unora mamingba dakjana bank-rango kam ka·giparangko tangka asolko chanataiana, chanataiana, chanataiana uno rim·on tangka duplicate-kode bisongde ma·siaijok. Indiba altuede ma·sija. Ramram mandede uija. Da·alo an·ching tol·gipa skigiparangko uina sikode, an·ching tol·ako uinade bebeko uina nanggen. Bebeko ma·siosa tol·ako ma·sigen. To angni ripeng saksade, biade kamde ka·ja nimangba bilongen dal·gipa businessman, gue baganrang bang·en donga. To mija mangmang angna bia aganengachim. To gue business ka·ode, jensalo tangka on·gen 500 500-ko, 10000-ni noto, 10000-ni noto ong·ja, 10000-ni bundle-o, kinggnirangsan duplicate-kode skata dakaia, dakpre dengguna. Duplicate rarade ong·jana ora. Da·alo an·chingde skie setanode skie setan Bible-ba dongjawa, mamingba donggija, re·bagen, angade skie setenga ine agangengipa gitasa baskode chanchienga. Indake ong·ja. Sastro gitan ong·angaigen. Apsan, apsan dakaigen kattarangba. Banobasan, nike skataigen, mo, an·ching ma·sirikjawa. Nimin saoba angade altuen skie setgipako ma·siaenode, anga na·songna aganengan ade tol·napako man·enga. Angade skie setgipako ma·siaia inode, an·chingde tol·napako man·enga sejokro. Altue ma·sija. Siksiksa tol·napesa re·bagen. Nimin an·chingara sound doctrine ingipako an·senga skianiko an·chingara iarangni gisepo ma·sina nanga. Nimin angade ia pringni angni Bible study-ode anga dake theme-ko ba theme-ko dongenchim. An·senga skianioni, an·senga janggi tangani. Sound doctrine-onisa sound living. Hai agantoknama hai? Sound doctrine-oni sound living. Nimin tik ong·gipa bebe ra·aniko an·ching ma·sichengna nanggen, unonisa tik ong·gipa janggi tangani ong·na nanggen.